Bore da, croeso i'n gwasanaeth ni bore yma. Croeso cynnes i chi os ydych chi yn aelodau o'r Peniwel, a croeso gynhesach fyth os mae dyma yw'r tro cyntaf i chi ymuno gyda ni. Mae'n dda cael dod at ein gilydd ar bore Sul i gwrdd â'n gilydd, i rando ar air Duw ac i ymdawelu o'i flaenau ar ôl wythnos brysur neu falle wythnos dawel. Wi ddim yn gwybod pa fath o wythnos ych chi wedi gael. Ond mae'n dda i ni gymryd yr amser yma, fel mae'r Beibl yn annog i ni wneud, amser o fendith i ganolbwyntio ar ein creawdwr a'n achubwr. Byddwn ni'n dechrau'r gwasanaeth bore yma trwy gyd ganu i fyw bo'r gogoniant. Dyn ni'n parhau y bore yma gyda'n
thema ni a gyda'n cyfres ni yn llyfr Genesis yn y Beibl, llyfr cynta'r Beibl. A mae'r darlleniad y bore yma yn dod o Genesis 24. Dwi'n mynd i ddarllen y darlleniad. Dyn ni ddim yn mynd i ddarllen yr holl benod, mae'n benod hir. Byddwn ni'n darllen Genesis 24 o adnod 1 hyd adnod 32, ac wedyn eto o adnod 50 hyd adnod 67. Felly, Genesis 24. Yr oedd Abraham yn hen ac oedrannus, ac roedd yr arglwydd wedi ei fendithio ef ym mhob dim. Yna, dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei dŷ, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo, gosod dy law dan fy nghlyn, a pharaf i ti dyngu i'r arglwydd. Dyw'r nefoedd ar ddear, na chymeru wraig I mab o ferched y Cananeaidd yr wydd yn byw yn ei plith. Ond yr ei yn hytrach I'm gwlad ac at fy nhylwyth I gymryd gwraig I mab Isaac. Dywedodd y gwas wrtho, efallai na fydd o wraig am ddod ar fy ôl i'r wlad hon. A fydd rhaid I mi fynd â phab yn ôl i'r wlad y deithos ti allan ohoni? Dwedodd Abraham wrtho, gofala nad ei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd, dyw'r nefoedd, yr un am cymerodd o dif yn had ac o wlad fy ngeni, ac a lefarodd a thyngu wrthyf a dweud, rhof y wlad hon I ddisgynyddion. Bydd ef yn anfon ei angel wrth flaen, ac fe gymeru wraig I mab oedd hi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dôl, yna byddi'n rhif oddi wrth y llw hwn, ond paid a mynd am mab yn ôl yno. Felly gosododd y gwas ei law dan glin ei feistr Abraham, a thyngu iddo am y mater hwn. Yna cymerodd y gwas 10 o gamelod ei feistr, a mynd ymaith a holl anrhegion ei feistr dan ei ofal, ac aeth I Aram Naharaim, I ddinas Nachor. Parodd i'r camelod orwedd tu allan i'r ddinas wrth y pydew dŵr gyda'r hwyr, sef yr amser y byddai'r merched yn dod I godi dŵr. A dwedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, rho lwyddiant I mi heddiw, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynon dŵr, a merched y ddinas yn dod I godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrthi, gostwng dy stên mwyn I mi gael yfed, a hithau'n ateb, ac mi rof ddiod i'th gamelod hefyd. Bydded mai honno fydd yr un a ddarperais i'th was Isaac. Wrth hyn, y caf wybod I ti wneud caredigrwydd am meistr. A cyn iddo orffen gweddio, dyma Rebecca, a anwyd I Bethuel fab Milca, gwraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Yr oedd y ferch yn hardd odiaeth, yn wyryf heb orwedd gyda gŵr. Aeth I lawr at y ffynon, llanwodd ei stên a daeth I fyny. Rhedodd y gwas allan i'w chyfarfod, a dweud, gad I mi yfed ychydig ddŵr o'th stên. Dywedodd hithau, farglwydd, a brysio I ostwng ei stên ar ei llaw a rhoi diod iddo. Pan orffennodd rhoi diod iddo, dywedodd hi, codaf ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Brysiodd I dywallt ei stên i'r cafn, a rhedeg eilwaith i'r ffynon, a chodi dŵr i'w holl gamelod. Syllodd y gŵr arni, heb ddweud dim, I wybod a oedd yr arglwydd wedi llwyddo I daith a'i peidio. Pan orffennodd y camelod yfed, cymerodd y gŵr fodrwy air yn pwyso hanner sicl, a 2 freichlet yn pwyso 10 sicl o air i'w gaddyrnau hi, ac meddai, dywed wrthyf, merch pwy wyt ti? A oes lle I ni aros yn hyd y dad? A dywedodd hithau wrtho, merch Bethuel, fab Milca a Nachor.
Ac ychwanegodd hi, y mae gennym ddigon o wellt a phorthiant a lle i letia. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'i ffyflondeb oddi wrth fy meistr. Arweiniodd yr arglwydd fi ar fy nhaith i di brodyr fy meistr. Rhedodd y ferch a mynegu'r pethau hyn i dylwyth ei mam. Ac roedd gan Rebecca frawd o'r enw Laban, a rhedodd ef allan at y gŵr wrth y ffynon. Pan welodd y fodrwy a'r breichledau a'r arddyrnau ei chwaer, a chlywed geiriau ei chwaer Rebecca am yr hyn a ddywedodd y gŵr wrthi. Aeth at y gŵr oedd yn sefyll gyda'r cymelod wrth y ffynon, a dweud, tyrd i'r tŷ fendigedig yr arglwydd. Pam yr wyt yn sefyll y tu allan, a minnau wedi paratoi'r tŷ a lle i'r cymelod. Pan ddaeth y gŵr at y tŷ, gollyngodd Laban y cymelod, ac estyn gwellt a phorthiant iddynt, a rhoi dŵr i'r gŵr a'r dynion oedd gydag ef i olchi eu traed. Pan osodwyd bwyd o flaen y gŵr, o'i flaen, dywedodd y gŵr, nid wyf am fwyta, nes i mi ddweud fy neges. Ac meddai Laban, treitha. Ac yn symud mlaen i adnod 50 yn yr un benod, mae'r gŵr yn adrodd yr hanes. Adnod 50. Yna atebodd Laban a Bethuel a dweud, oddi wrth yr arglwydd y daeth hyn. Ni allwn ni fynd dweud dim wrthyt na drwg na da. Dyma Rebecca o'r flaen, cymer hi a dos, a bydded yn wraig i fab dy feistr fel y dywedodd yr arglwydd. Pan glywodd gwas Abraham ei geiriau, ymgrymodd i'r llawr gerbon yr arglwydd, ac estynodd drysau o arian ac air a gwisgoedd a'i rhoi i Rebecca. Rhoddodd hefyd yn rhegion gwerthfawr i'w brawd ac i'w mam, a bwytaodd ac yfodd ef a'r dynion oedd gydag ef ac aros yno noson. Pan godasant yn y bore, dywedodd, gadewch i mi fynd at fy meistr yn awr. Ac meddai brawd a'i mam, gad i'r ferch aros gyda ni am o leia 10 ddiwrnod, wedi hynny caiff fynd. Ond dywedodd y gwas wrthyn nhw, peidiwch am rhwystro, gan i'r arglwydd lwyddo fy nhaith, gadewch i mi fynd at fy meistr. Yna dywedasant, galwn ar y ferch a gofyn iddi hi, a galwasant ar Rebecca a dweud wrthi, a eidi gyda'r gŵr hwn? Atebodd hithau, af. Felly gollyngasant ei chwaer, Rebecca a'i mamaeth, a gwas Abraham a'i ddynion, a bendithio Rebecca, a dweud wrthi, tydi ein chwaer, boed i ti fynd yn filoedd o fyrfiannau, a bydded i ddisgynyddion di, et i feddu porth ei gelynion. Yna cododd Rebecca a'i morynion, a marchogaeth ar y camelod gan ddilyn y gŵr. Felly cymerodd y gwas Rebecca a mynd ymaith. Yr oedd Isaac wedi dod o Ber Lahai Roi ac yn byw yn ardal y Negef, diffeithwch. Pan oedd Isaac yn allan yn ddyfyrio yn y maes fi nos, cododd ei olygon i edrych a gwelodd gamelod yn dod. Cododd Rebecca hefyd ei golygon, a phan welodd Isaac, disgynodd oddi ar y camel, a gofyn i'r gwas, pwy yw'r gŵr acw sy'n cerdded yn y maes tuag atom? Atebodd y gwas, dyna fy meistr. Cymerodd hithau orchydd a'i wisgo, ac adroddodd y gwas wrth Isaac am bopeth yr oedd wedi ei wneud. Yna, daeth Isaac a Rebecca i mewn i babell ei fam Sara, a'i chymryd yn wraig iddo. Carodd Isaac Rebecca, ac felly cafodd gysur ar ôl marw ei fam. Tri, dau, un.
Wel, darlleniad hir, ond mae'r stori yn un hyfryd a bendigedig, ond mae llawer gyda ni ddysgu wrth y stori yn y darlleniad yma. Ond cyn i ni edrych eto ar y darlleniad ac ar yr hyn sydd gyda ni ddysgu oddi wrtho, gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gweddiwn. Diolch o Dduw am roi'r sul i ni. Diolch mai ti a greodd yr holl fyd, yr holl fydysawd a phopeth sydd yn y byd. Diolch mai ti, y creawdwr, naeth hefyd roi'r sul i ni fel diwrnod o orffwys. A ni'n diolch am y fraint yna ac am dy garedigrwydd yn creu trefn yn y byd hwn sydd yn dda i ni. Ac os dyn ni'n dilyn dy gyngor a dy ganllawiau di, bod nhw'n dod o dy ddoethineb di, a bod nhw'n dda i ni. Ni'n gweddio hefyd dros y sawl sydd yn gorfod gweithio am wahanol resymau ac mewn gwahanol ffyrdd. Ni'n gweddio yn arbennig ar ganol y salwch hwn, ar y rhai sy'n gweithio yn yr ysbytau ac yn y meddygfeydd. Ac ni'n gweddio yn enwedig y bydde y sawl sydd yn dost heddi. Rhai dyn ni'n nabod, rhai yn ein teuluoedd ni ac eraill hefyd. Y bydde nhw yn cymryd mantais o'r cyfle yma, o'r ffaith eu bod nhw yn dost ac a ddim yn gallu parhau gyda phrysurdeb bywyd, ac y bydde nhw'n troi ata ti. Ni'n gweddio bydde ti'n cysuro rhai sy'n dynabod i a sy'n sal, a bydde nhw'n gwybod y bresenoldeb, ond ni'n gweddio yn anwedig ac yn arbennig dros rai sydd yn sal a sydd ddim yn dynabod i. Ni'n gweddio bydde ti'n dangos dy hun iddyn nhw. Ni'n gweddio y bydde ti yn agor llyged eu calonnau ac y bydde nhw yn troi at yr hyn maen nhw yn wybod amdana ti. Ac y bydde nhw yn estyn am dy air, y bydde nhw'n gwrando ar rannau o'r Beibl, neu yn clywed rhywbeth falle ar y radio neu ar y teledu hyd yn oed. Ac y bydde ti yn siarad gyda nhw. A ni'n gweddio yn yr un modd a mewn cymuned yma yng Nghaerfyrddin a'r pentrefi cyfagos. Ac ni'n gwybod ar glwydd bod yna gymaint o bobl yn yr ardal yma sydd wedi clywed rhywfaint o'r newyddion da, sydd efallai gyda emynau ar eu cof ac ar gadw ac yn gallu dwyn nhw i gof ac yn gallu canu nhw, ond sydd ddim wedi deall ystyr yr emynau hynny, sydd ddim yn gwybod mewn gwirionedd pwy yw Iesu Grist a be mae wedi wneud droson ni, a beth yw ystyr y groes, a beth yw gobaith yr atgyfodiad. Ac ni'n gweddio ar glwydd am y bobl hynny yn ein tref, yn ein strydoedd ni, yn ein llefydd gwaith ac yn ein ysgolion. A ni'n gweddio bydde nhw yn edrych eto ac y bydde ti yn gweithio trwy dy ysbryd glân ynddyn nhw i beri iddyn nhw stopio a meddwl ac y bydde nhw'n gweld yn sydyn oherwydd dy waith di ynddyn nhw. A bydde nhw'n gweld mai ti yw nid yn unig y creawdwr, nid yn unig yr arglwydd da a charedig sydd yn llywodraethu dros bob peth, ond y fod ti hefyd yn achubwr ac yn iachawdwr. Ac o Dduw, dyn ni'n gwybod ein bod ni yn sal. Nid yn unig ein bod ni wedi'n poenydio gan salwch yn y byd hwn fel y coronavirus, ond gymaint o bethau eraill hefyd, a bod hynny wedi bod yn wir erioed, ond bod ni hefyd yn sal, yn ysbrydol, yn seicolegol, yn emosiynol, a bod angen iachad arno ni. Bod y salwch dyfnaf sydd yno ni yn salwch na allwn ni ddim ei wella ein hunain, na all yr un feddyginiaeth ar y ddeiar ei helpu, bod ein cyflwr ni yn un marwol. Ac ar glwydd ni'n diolch dy fod ti wedi agor ffordd allan o hynny, bod ti wedi agor y ffordd trwy ddod dy hunan, trwy fyw yn ein plith ni fel person, Iesu Grist,
A dy fod ti wedi marw, dy fod ti wedi cymryd dioddefaint yr holl fyd, a nid jyst dioddefaint y byd, ond hefyd pechod, drygioni, tywyllwch y byd, arna ti dy hun. Dy fod ti wedi cymryd y gosb dyn ni'n ei heiddi arna ti dy hun hefyd. A trwy hynny, dy fod ti wedi creu ffordd i ni allu osgoi y pethau hynny. I ni allu cael bywyd newydd, bywyd sy'n dod gen ti fel rhodd, rhad ac am ddim. Help hynny Arglwydd i, os dyn ni'n gwrando ar hyn heddi a dyn ni ddim yn y bywyd yna, help hynny fel gafel ar y bywyd yna. Rho'r nerth goruwch naturiol i ni allu derbyn dy gynnig di o fywyd tragwyddol. Ac Arglwydd, help hynny hefyd sydd yn dy nabod i, help hynny i weld rhyfeddod y bywyd yma unwaith eto, i godi yn golygon o'r pethau sy'n ein blino o'n cwmpas, ac i weld dy gariad, dy ras, dy brydferthwch di. A ni'n gofyn hynny yn enwedig heddi. A ni'n gofyn y bydde heddi, y dydd Sul hwn, yn ddiwrnod lle ni yn gwybod mewn ffordd ffres dy bresenoldeb di gyda ni. Ni weddio dros y byd i gyd, yr un pethau, ac yn ni'n gweddio y bydde yr efengil, y newyddion da yma am waith Iesu ac am pwy wyt ti, y bydde'r newyddion da yna yn parhau i ledu i ddiwylliannau ac i genhedloedd sydd ddim wedi clywed eto. Diolch bod ni'n gallu dod ata ti, yn bod ni'n gallu codi'r pethau hyn mewn gweddi, ac yn bod ni'n gallu bod yn gwbl hyderus dy fod ti'n clywed ac yn ateb. Amen. Wel te, dyma ni, yn Genesis 24, stori Rebecca mewn gwirionedd, stori sut daeth Rebecca yn wraig i Isaac. Ac mae'n stori hyfryd iawn, stori rhamantaidd, a mae'n llawn disgrifiadau manwl. Os oes gyda chi Feibl, agorwch y Beibl eto i Genesis 24 a dilynwch y stori. Dwi'n mynd i ailadrodd y stori, mae'n stori hir. Yn fyr, yr hyn sy'n digwydd yw, ydyn ni'n dechrau gyda Abraham adre, gyda'i wraig Sara, a mae'n galw gwas, un o'r weision mwyaf ffyddlon ato fe. A mae'n gofyn i'r gwas yma wneud ffafr mawr iddo, sef teithio pellter mawr, daeth fyddai'n cymryd wythnosau, i'r wlad lle roedd Abraham yn byw, gwlad ei fabinogi, gwlad ei ieuenctid, a chwilio yno am wraig i'w fab Isaac. A mae'r gwas yn cytuno i wneud y gwaith hwn ar ran ei feistr Abraham, ac mae'r gwas yn teithio ac yn cyrraedd yr ardal gywir, a mae'n cyrraedd rhyw ffynon, ac ar unwaith wedi cyrraedd yr ardal yma, dyma fe'n gweddio i ddiw i ddarparu'r wraig yma i fab Abraham, i Isaac, ar unwaith. A mae yna ferch yn dod, a mae'r ferch yn gwneud yn union yr hyn mae'r gwas wedi gweddio y bydde'n arwydd iddo fe. Mae'n gwneud yn union hynny. A mae'r gwas yn rhyfeddu, a mae'n siarad ar fenyw. A'r fenyw yw Rebecca, a mae'n troi mas bod Rebecca yn perthyn i Abraham. A dyna oedd cyfarwyddiadau Abraham, y bydde'r wraig yma i'w fab yn dod o'i deulu estynedig rhyfeddol. A felly mae Rebecca yn clywed hyn, mae hi'n rhyfeddu, mae'n rhedeg yn ôl adre, mae'r gwas yn cael croeso yng nghartre Rebecca gan ei brawd a'i thad, a wedyn mae hi yn cytuno i fynd yn ôl gyda'r gwas, yn ôl at deulu Abraham ac i briodi Isaac. A mae hi'n teithio gyda fe, a maen nhw'n cyrraedd yn ôl. A pwy yw'r person cyntaf sy'n mas yn y ceie, yr union foment maen nhw'n cyrraedd nôl, ond Isaac. A fe yw'r cyntaf i gweld nhw,
ac i groesawu Rebecca, ac mae'r stori gorffen gyda'r ddau yn priodi yn ôl arferion nhw ar y pryd ac yn y wlad yna, yn y babell, fel mae'n dweud, ac dyna ddiwedd y stori yn Genesis 24. Felly dyna sy'n digwydd yn fras. Ond nad yw e'n edrych ei fod yn amlwg yn gwneud llawer o bethau yn y stori yma, nid Rebecca, nid Isaac chwaith yw'r prif cymeriad, na'r cymeriad pwysicaf yma, ond y prif gymeriad mewn gwirionedd yw Duw. Oeddech chi erioed wedi gweld ffilm neu darllen rhyw stori lle mae yna gymeriad da tu ôl i'r cyfan, yn y cefndir efallai, ond sy'n mewn gwirionedd yn bwysicach na'r cymeriadau eraill i gyd? Wel, mae'r stori yma ychydig bach fel hynny. Felly, dau brif bwynt sydd gen i wrth i ni ystyried ystyr, os hoffech chi, y stori yma. A'r ddau brif bwynt yw bod Duw yn darparu yn gyntaf, a Duw yn darparu, ac yn ail, ei fod yn darparu yn ôl ei addewidion. Edrychwn ni ar y ddau yna yn ei tro. Yn gyntaf felly, Duw sy'n darparu. Edrychwch gyda fi ar yr holl ffyrdd mae Duw yn darparu yn y stori yma. Yn gyntaf oll, yn adnod 1, dyn ni'n darllen bod yr arglwydd wedi bendithio Abraham ym mhob dim. Mae Abraham yn llywyrchus, a Duw sydd wedi darparu hynny. A wedyn, symud mlaen i adnod 9, a dyn ni'n gweld bod gan Abraham y gwas hwn, gwas ffyddlon, sy'n fodlon, ymgymryd â thaith hir beryglus o bosib ar ran ei feistr i chwilio am wraig i'w fab. Doedd hynny ddim yn beth amlwg, felly mae Duw wedi darparu gwas, a nid jyst gwas, ond gwas ffyddlon dros ben i Abraham. Gwych. Adnod 10 wedyn. Mae'r gwas yn teithio fel clywson ni am wythnosau ac wythnosau, a mae jyst yn digwydd ar hap fel petai mewn cronfachau, digwydd cyrraedd yr ardal lle mae tylwyth Abraham yn byw. Meddyliwch am hynny. Petai chi'n teithio am wythnosau ac wythnosau ar gefn camel neu asyn, heb fap, roedd hwn yn yr oes cyn mapiau, a fyddech chi wir yn disgwyl cyrraedd yr union ardal lle roedd eich perthnasau neu perthnasau eich meistr yn byw? Mwy na siawns yw hyn bod e'n digwydd cyrraedd yr union ardal gywir. Mae Duw wedi darparu ac wedi arwain. Adnod 15 wedyn, dyn ni'n gweld y gwas yn gweddio, ac ar unwaith wrth iddo fe ddweud amen, mae'r fenyw yn dod i'r union ffynol lle mae'n eistedd sy'n ateb i'r weddi. Ond dyw hwnna'n rhyfeddol. Eto, mwy na chyd-ddigwyddiad yw hynny. Mae Duw wedi darparu. A wedyn, adnod 23, dyn ni'n dysgu bod y fenyw honno jyst yn digwydd bod yn rhan o dylwyth Abraham. Eto, mwy na cyd-ddigwyddiad. Mae Duw wedi darparu bod y gwas a Rebecca yn yr un fan ar un lle ar y pryd, a bod Rebecca yn dod o dylwyth Abraham fel yn ôl cyfarwyddiadau Abraham, oedd yn reiddiol yn dod o Dduw wrth gwrs. A wedyn yn fwy na hynny, dyn ni'n dysgu bod yn adnod 25, bod Rebecca yn lletygar, bod hi'n croesawu'r gwas sydd wedi teithio ffordd bell, mae gamelod wedi teithio ffordd bell, a dyn ni'n dysgu bod yna gwellt a fforthiant ar gael, a lle i letia i'r gwas. Wel, dyna ddarpariaeth ymarferol iawn i'r gwas. A wedyn, wrth ni symud ymlaen, a chyrraedd adnod 50, dyn ni'n gweld pwynt pwysig, sef bod tad a brawd Rebecca, Laban a Bethuel, yn cydnabod awdurdod Duw. Maen nhw'n clywed stori'r gwas. Maen nhw'n clywed am y cyd-ddigwyddiadau hyn, sydd wrth gwrs yn ddarpariaeth Duw. A maen nhw'n gweld llaw Duw ar waith. A mae eisiau ffydd i hynny ddigwydd.
A mae gan y ddau yma ffydd. A maen nhw'n ymateb mewn ffydd hefyd. Maen nhw'n dweud, dyma Rebecca o'th flaen, adnod 51, cymer hi. Maen nhw'n gweld bod hyn yn fwy na llaw dyn. A wedyn, adnod 58, mae mam Rebecca yn ddealladw iawn, yn dweud, please, all Rebecca aros gyda ni, jyst am rhywfaint yn hirach. A mae'n debyg bod y 10 diwrnod mae hi'n dweud yma yn sefyll am gyfnod hirach na hynny mewn gwirionedd. Ond na, mae Rebecca ei hun yn penderfynu mynd ar unwaith gyda'r gwas. Eto, arwydd o ffydd. A dyn ni'n gwybod mae dim ond Duw sy'n rhoi ffydd. Ac felly dyma Duw yn darparu ffydd i Rebecca. A wedyn yn sicrhau bod Rebecca yn gallu teithio nôl yn ddiogel gyda'r gwas, yr holl ffordd nôl, i'r wlad lle roedd Abraham ac Isaac yn byw ar yr amser iawn. Ac mae'n ymateb i hynny, be dyn ni'n gweld yn adnod 60, ond bendith. Hynny yw, mae teulu Rebecca wedyn yn bendithio penderfyniad Rebecca, yn bendithio'r briodas rhwng Rebecca ac Isaac, nad ydyn nhw ddim o reidrwydd erioed wedi cwrdd ag Isaac. Maen nhw'n rhoi bendith ar y teulu. Dwi'n meddwl bod hynny hefyd yn arwydd clir o ddarpariaeth Duw yn y stori yma i Rebecca ac i Isaac yn ei arwain nhw i briodi ei gilydd. A wedyn adnod 64, y olygfa hyfryd yma. Fel mewn ffilm rhamantaidd, maen nhw'n cyrraedd, Rebecca a'r gwas yn cyrraedd nôl i gartref Isaac ac Abraham. Ac Isaac yw'r cyntaf, fel chlywson ni. Isaac yw'r cyntaf. Mae'n mas yn y ceiau fyd nos, a mae'n gweld y ddau, y gwas, falle gweithio'n eraill gyda'r gwas, a Rebecca yn cyrraedd. Ac mae'n gwybod, mae'n dysgu a mae'n gwybod, taw hi yw'r un. Darpariaeth Duw hynny hefyd. Mi allai rhywun arall fod wedi bod y cyntaf i gwrdd â nhw. A wedyn, adnod ola'r stori, adnod 67, dyn ni'n dysgu, nid yn unig bod Duw wedi darparu Rebecca yn wraig i Isaac ac Isaac yn ŵr i Rebecca, ond hefyd bod Rebecca yn gysur i Isaac wedi marwolaeth ei fam. Felly allwn ni gymryd bod mam Isaac wedi marw yn ddiweddar iawn, a mae hynny jyst yn beth ychwanegol hyfryd sydd yn arwydd o ddarpariaeth Duw. Ond pam? Pam fod Duw yn darparu yn yr holl ffyrdd hyn? A mae dau ateb i'r cwestiwn yma, a'r ddau yn gywir. Y cyntaf yw bod Duw yn darparu fel hyn am ei fod e'n dduw hael. Heilioni yw gras Duw. Mae'n dduw cariadus, a mae wrth ei fodd yn darparu rhoddion hael caredig i'w greadigaeth, sef ni. Mae Duw wedi darparu pethau da o bob math i bob un ohono ni sydd yma heddi. Yn ddillad, yn fwyd, yn waith, yn deulu ac yn ffrindiau. Ac felly mae'r ffaith ei fod e wedi darparu yn hael trwy gydol y stori hon, eto ac eto ac eto, yn hollol naturiol. Dyna yw natur Duw. Os ydyn ni'n Gristnogion, dyn ni'n gwybod hyn, yn gwybod nad ni ddarparodd yr holl bethau da hyn yn ein bywydau. Ac fe ddylen ni, ac dyn ni'n gallu diolch i Dduw amdanyn nhw. Ond efallai, eich bod chi'n gwrando y bore yma, yn gwybod bod Duw yn darparu i chi o ddydd i ddydd, yn gwybod mewn gwirionedd nad chi ddarparodd yr holl bethau hynny dych chi'n ei mwynhau yn eich bywydau chi, ond dych chi hefyd yn gwybod nad ydych chi ddim yn diolch i Dduw. Eich bod chi falle yn ei ymwybyddiau. Nad ydych chi falle ddim wir yn nabod Duw. Ac os yw hynny wir amdano chi wrth i chi wrando heddi, ga eich annog chi i edrych mewn i'r ffordd bwysicaf oll mae Duw wedi darparu i chi. Hynny yw trwy anfon ei fab, Iesu, i'r byd. Archwiliwch y peth, edrychwch mewn i'r peth, gofynnwch gwestiynau amdano fe. Achos mae'r hyn nath Dduw darparu trwy Iesu Grist, bywyd newydd,
yn gwbl syfrdanol. Gofynnwch i Gristnogion eraill dych chi'n nabod, neu ddarllenwch beth mae'r Testament Newydd yn dweud amdano fe. Felly dyna'r ateb cyntaf pam fod Duw yn darparu cymaint yn y stori yma. Achos mae dyna ei natur e. Ond gai ail fframio'r cwestiwn, pam fod y stori yma yn y Beibl? Ie, mae Duw yn hael, ond nid yn unig hynny. Mae'r stori yma yn y Beibl nid yn unig achos mae natur Duw i'w darparu, ond hefyd am ei fod e'n Dduw sy'n cadw ei addewidion. A dyna'r ail bwynt. Duw sy'n darparu a Duw sy'n cadw ei air. Yn ei neidio ymlaen jyst am funud i'r Testament Newydd. Yn Mathew 1:2, dyn ni'n darllen bod Abraham yn dad i Isaac. Isaac yn dad i Jacob, a Jacob yn dad i Juda a'i frodyr. Ac yna mae'n mynd ymlaen ac ymlaen, a dyn ni'n cyrraedd ar nod 16 yn yr un benod, a mae'n dweud, roedd Joseph yn ŵr i Mair, a hi arroddodd enedigaeth i Iesu y Meseia. Hynny yw, cafodd Iesu ei eni yn llinach Abraham. Nid hap a damwain oedd hynny o gwbl. Roedd Duw wedi gwneud addewid holl bwysig i Abraham ychydig cyn y benod hon yn Genesis. Ac wedi dweud y bydde holl bobloedd y ddeiar gyfan yn cael ei bendithio trwy ei ddisgynyddion e. Meddyliwch am hynny. Holl bobloedd y ddeiar i gyd yn cael bendith trwy blant a disgynyddion un dyn. Wel, sut bydde hynny'n bosib? Wel, yr ateb yw, mae'r holl Hen Testament yn adrodd y ffordd y gwnaeth Duw trwy ddisgynyddion Abraham, sef pobl Israel, am genhedlaeth ar ôl genhedlaeth paratoi'r ffordd. Dyma pobl Israel, disgynyddion Abraham, yn dysgu mwy a mwy am natur anhygoel Duw trwy gydol yr amser hyn. Meddylwch am y proffwydi, y salmau, y cyfreithiau. Ond hyn, doedd y fendith ddim wedi cyrraedd eto, ac yna, o'r diwedd ymhen cannoedd a channoedd o flynyddoedd, dyma Dduw yn anfon Iesu i fod yn blentyn ei hun yn ddisgynydd i Abraham. A wedyn trwy Iesu, yma Duw yn agor y ffordd o'r diwedd i fywyd newydd, bywyd o fod yn iawn gyda Duw gael ei agor. A dyna yw'r fendith gafodd ei haddo i Abraham. Dyna'r fendith oedd yn Genesis o'r diwedd yn cael ei gwireddu. Bywyd o nabod Duw, bywyd rhagwyddol o nabod Duw, yn lle bywyd o'i anwybyddiau. Ac mwyn i hyn i gyd ddigwydd, mwyn i gynlluniau Duw weithio mas, roedd rhaid sicrhau bod unig fab Abraham, sef Isaac, yn cael plant. Ac felly, roedd rhaid iddo fe briodi, sef ffocws y stori yma. Ych chi'n gweld? Mwyn i addewid Duw i Abraham gael ei wireddu, 1000 o flynyddoedd a mwy yn ddiweddarach, roedd angen i Isaac briodi. Ac felly mae'r stori yma, y stori fach yma bod yma, yn rhan o gynllun mawr Duw i fod a bendith i'r byd i gyd trwy Iesu. A dyna eto i chi natur Duw. Yn creu cynllun a fyddai'n cymryd cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd i gael ei weithredu, ond yn aros yn ffyddlon i hynny. Ac mwyn dangos ei fod Duw, yn rhan o'r stori mawr yma, dyma Dduw yn dweud wrth Abraham bod yn rhaid i'r wraig hon i'w fabe ddod o wlad oedd gannoedd o filltiroedd i ffwrdd o le roedd Abraham a'i deulu'n byw ar y pryd. Roedd Duw bron yn fwriadol yn gwneud y peth yn anodd mwyn dangos ei fod e'n gallu darparu, ei fod e'n gallu gwneud pob peth, ac ei fod e'n cadw ei air hyd yn oed pan bydd y sefyllfa yn edrych yn amhosib. Dyma Dduw y cynlluniwr a Duw y darparwr. Duw yr un sy'n cadw ei air
waith pa mor amhosib mae'r sefyllfa yn ymddangos. Ac erbyn diwedd ein stori ni, yma yn Genesis 24, dyn ni'n gweld bod Duw wedi llwyddo. Mae wedi gweithredu ac wedi cadw ei air. A phan fydd Duw ar waith, mae pawb yn trefeddu. Dyn ni'n gweld hynny'n glir yn y stori yma hefyd. Dyn ni'n gweld y gwas ar ôl cael yr ateb uniongyrchol i'w weddi wrth y ffynon yn trefeddu. Dyn ni'n gweld Rebecca sydd wedyn yn rhedeg yn ôl, methu credu ei chlustiau ar ôl clywed stori'r gwas. Dyn ni'n gweld Laban a thad Rebecca sy'n rhyfeddu am fod ei merch wedi cael gŵr mewn ffordd sy'n mor amlwg yn uwch naturiol. Dyn ni'n gweld Isaac a Rebecca sy'n derbyn gŵr neu wraig mewn ffordd mor ramantaidd o ryfeddol a sy'n wedyn yn amlwg yn mwynhau priodas hapus o'r penodau nesaf sy'n dilyn yn Genesis. Ac felly mae pwynt pwysig yma i ni gofio. Mae Duw wastad yn cadw ei air, ac mae'n cyflawni ei bwrpasau hyd yn oed mewn sefyllfaoedd digon rhyfedd a rhyfeddol. A mae hynny yn wir yn ein bywydau ni hefyd. Felly, beth allwn ni gymryd o hyn? Dyn ni'n gweld o'r stori yma fod Duw yn darparu yn hael bob tro, ac yn fwy na hynny, dyn ni'n gweld ei fod e'n gwneud hynny mwyn cadw ei air. Mae'n cadw ei air yma yn y stori yma am fod ganddo fe bwrpas. Pwrpas i deulu Abraham a hefyd pwrpas i'r byd i gyd. Felly nid damwain fawr gosmig yw'r bydysawd a sefyllfaoedd ein bywyd ni a hanes, nid damweiniau yw ein bywyd ni. Mae Duw wedi gwneud addewidion i ni hefyd, ac fe fydd e'n gweithio trwy sefyllfaoedd ein bywydau ni, trwy sefyllfaoedd cymleth y byd i wireddu ei addewidion e. A beth yw'r addewidion hynny? Mae wedi gwneud i ni. Sut gallwn ni ddisgwyl gweld Duw yn cadw ei air yn ein bywydau ni? Wel, nid trwy roi bywyd hawdd i ni. Dyw e ddim wedi addo hynny. Dyw e ddim wedi addo y byddwn ni'n byw mewn byd heb bandemig, enghraifft, heb ddioddefaint, heb galedu a rhyfel. Ond mae wedi addo na fydd e byth yn ein gadael ni os dyn ni'n credu ynddo fe. Mae wedi addo darparu i ni yr hyn sydd angen arno ni o ddydd i ddydd yn faterol ac yn ysbrydol. Mae wedi addo bywyd tragwyddol. Chi'n deall hynny? Bywyd sydd ddim yn dod i ben. Gan bob un sy'n credu yn ei fab. A mae wedi addo y bydd e'n dod yn ôl i farnu holl ddrygioni'r byd ac i sefydlu creadigaeth newydd lle bydd presenoldeb Duw ei hun yn llenwi pob un a phob peth. Felly cofiwn hyn. Cofiwch hyn fori pan fyddwch chi yn y gwaith neu yn yr ysgol. Cofiwch hyn pan fydd pethau mawr, anodd yn digwydd yn eich bywydau. Cofiwch addewidion Duw a'i fod e'n un sy'n cadw ei air hyd yn oed mewn sefyllfaoedd rhyfedd a chymleth fel yn y stori yma. Y Duw sy'n gallu gwneud stori mor anhebygol a stori priodas Rebecca i ddigwydd yw'r Duw hwn yr ydyn ni'n adnabod ac yn addoli. Ac am ei fod e'n Dduw sy'n cadw ei air, mae stori yma o Genesis yn amlygu hynny. Fe allwn ni ymddiried ynddo fe. Gweddiwn. Diolch o Dduw am dy air di, y Beibl, a dy air di drwy'r Beibl. Diolch dy fod ti'n helpu ni i ddeall dy air trwy dy ysbryd glân, a dwi'n gofyn i ti helpu bob un ohono ni i ddysgu o'r benod yma, i gael ein hannog, a'n herio,
ac i ryfeddu yn fwy ato ti ac i gael ein cymell a'n arwain i ymddiried yn fwy yno ti. Amen. Byddwn ni'n cloi ein gwasanaeth y bore yma trwy ganu eto gyda'n gilydd mewn ymateb i'r hyn dyn ni wedi clywed wrth edrych Iesu ar dy groes. Achos fel dyn ni wedi clywed, mai testun am Isaac yw hwn ar un olwg mewn gwirionedd pwyntio ymlaen mae at Iesu Grist, canol a canolbwynt y bywyd Cristnogol a'r holl fydystawd hefyd. Felly cydganon wrth edrych Iesu ar dy groes. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dy dangau loes pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd a'r holl ogonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boenau di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddraen. Bell